Гьеб дуца бицараб жоялдасан суал бугоха, МухӀаммад. Гъоб сахӀ бахъиялъул, дуца абулевха, гъоб ШафигӀил мазгьабалда жибго сахӀ, ролъ гъобги бахъин, тӀаде къиматги бахъин абулеб буго. ТӀадаб гуреха, нилъего ва бахъараб сахӀалъ, мугьалъ гӀадамазе, гьодов мискинав пакъирав чиясе пайда гьабулеб гьечӀолъиялъухъ балагьун, рес бугелъун вугев чияс, гьечӀеб бакӀалдаса бахъизе кколаро тӀаде. Рес бугев чияс. Рес бугев чияс. Жо гӀидалъул къоялъул даража кӀицӀул цӀикӀкӀун щвезе бокьаралъун вугев чияс гӀарцулалъунги бахъе. Цинги доб сахӀ, мугь щоларев чияс гьесги бахъе, цӀикӀкӀинабун бахъе. Мисалалъе, доб мискин чиясе кьолеб доб пай, доб сахӀ букӀине ккола доб мискин чиясул порция букӀине ккола доб. Муд абулеб жо буго чиясул кванил порция. СахӀалда жаниб ункъо муд уна. Цо муд ккола 600 грамм. 600 грамм мугь бугони, гогӀолъи тӀагӀам бугони, гьеб жо кванан чиясе гӀола. Амма жакъа гӀарцудалъун кьолеб бугонани, долъухъ 600 граммалъ щвара 5 гъурущги босун, яги 10 гъурущги босун, чи столовиялде ун, чи бог тӀаса рехуларо, квин гьесие щоларо. ГӀарцудалъун кьолеб бугони, доб мудалъул 600 грамм мугьалъул багьа кьечӀого, дов чи, мискин чи, дуе столовиялде араб мехалъ дос, дов кванил бог тӀаса кколеб гӀадинаб, 25-гоги, 30-гоги, жеги 50 гъурущ кье досие. Бугев чиясул хӀалтӀи бугеб, гьечӀес букӀина бугеб, бугес кьечӀо тоге. Амма киназго гьеб ролъул сахӀ кьезе ккола обязательно. Яги сахӀил къимат кьезе ккола. Жиндирго тӀокӀлъи тӀалабулеб бугони, гьев мискин чиясе кьолеб жолъиялдав, гьев чиясинги богил тӀагӀам, цо богалъул тӀагӀам, гьелъухъ гӀура 25-го, 30 гъурущ къимат кьезе ккола, къиматалалъун кьолеб бугони. Гьеб жоялъ ургъел гьабе.